السلام عليكم، مرحبا بكم في la chaîne ماد بونزاي. اليوم جينا نهضروا على la taille du rosier en automne، في الخريف. نهضروا généralement على le rosier. Le rosier généralement يقول لك يطايوه février mars، يقول لك il faut pas dépasser ça pour avoir une floraison. Ça c'est faux. Le rosier donc ça dépend l'emplacement تاعو، ça dépend وين راهو. تقدر طاييه بالك حتى jusqu'à avril، début avril تقدر tu tailles ton rosier. حنا en bonsaï c'est la même chose. Donc هو le rosier هدايا on le taille في الخريف قبل الدخلة تاع الشتا pour le bien préparer. Donc ça dépend اللي عندهم les rosiers هذاك arbuste اللي جايين تاع الارض، كاين les remontants، كاين les grimpants، y a une différence. هما généralement في la taille كاين يطاي لك le rosier في mars avril ولا février mars avril، après il aura pas de roses parce que il a mal taillé بالك، ولا ما ندخلوش في les détails هادوما، parce que راني درت لكم في la vidéo اللي قبلها على هدايا، راني درت لكم le lien هنايا. شوفوا la culture تاع le rosier en pot. حنا دوك واش نهضروا على le rosier en pot ونهضروا على la taille تاعو. La taille تاع le rosier généralement en pot ولا en terre يجي مور la floraison كيما هادية، ça continue à fleurir. Bref، هو la taille تاعو هادية. Donc نقدر نخليه هنايا، mais انا je cherche à structurer là، je cherche à le structurer، معناتها نعطيلو une forme، نمبريمي له la forme اللي حابها، après نحوس على la floraison. C'est ça في le bonsaï، نخدمو كل حاجه في وقتها. La première des choses, qu'est-ce qu'on a fait؟ On a fait une ligature. Il va être comme ça حتى الوسمو. دوكا ما تبانش la silhouette تاعو parce que راهو ب les fils راهو. دوكا حتى نحو le fil، بالك نحيه début تاع ربيع ولا. دوكا qu'est-ce qu'on va faire في la taille؟ يعيطوا لها la taille d'entretien. في la taille في الخريف نحو les feuilles mortes الا كاين، الا existantes، الا ما كاش les branches mortes تانيك، الا ما كاش on le taille، نقصولو شويه، on va structurer باش نعطولو une forme اللي رانا حابينها. هذا ما كان. باش نبداو ب les feuilles mortes ولا les branches mortes. كيما هنايا par exemple هادي c'est une branche morte، نحكمو un sécateur يكون stérilisé، يا ب l'alcool يا نكونو حرقنا، نحو tout ce qui est mort، نحو tout ce qui est mort، même اللي دايرينو en terre. C'est la meilleure période. On est en novembre. C'est presque la fin. معناتها هما يبداو fin octobre يبداو يطايو. نحو tout ce qui est mort. دوكا نبداو نقصولو شويه la structure تاعو. اروح معايا par exemple ça، شوفوا هنايا، هاوليك un œil، هاي عين، وهاوليك un autre، وهاوليك un autre. حنا قلنا le rosier se taille à trois yeux، معناتها نحسبو هادي c'est la loi، c'est la loi تاع les rosiers. Bon, en trois yeux، حنا باش نديرو نقصو شويه le fil هذايا، bon, et on le taille ici. هاوليك un، هاو le deuxième هنا لتحت، هذا après يروح parce que tout ce qui descend، وهاوليك le troisième. نسقمولو la forme تاعو كيما كنا حابين نديروه. هذا ما كان، ça c'est en premier. نزيدو ندورو. هاوليك un œil، deux، كاين troisième هنايا، كاين un autre هنايا. حنا واش نديرو؟ حنا on va le réduire à deux. En bonsaï، كيما en bonsaï تقدر jusqu'à un seul œil، jusqu'à deux، parce que tant que tu tailles, tant que tu auras le bourgeonnement. La taille, elle est vraiment importante. اللي يكون يحب عنده بزاف les roses, il faut qu'il taille. Il faut qu'il taille. Et à chaque fois كاين يقول لك la taille بزاف ماشي مليحه. لا لا، اعرف كيفاش il faut tailler. هذا ما كان. هاوليك هاوليك العين هكذا. حنا نطاي فوق العين، نطايو بواحد 1 millimètre, 2 millimètres, parce que هادي la branche كي يكون des grosses branches في الارض et cetera، ديرو 2 3 سنتيمتر باش en cas تعفنات ولا ما تلحقش، ما تكاش le bourgeon. Hop, et on taille, on est d'accord? كيما le feuillage، كيما هنا، ها on réduit ال feuillage تاعو هكذا، parce que دركا دوك يجي les périodes de gel et cetera, la sève تبدا تهبط. كيما هنايا، ها نطلع لكم تشوفوا. هاي la branche، عندنا عين وحده. Je pense que هادي c'est une, deux, trois, quatre. حنا نحبسو في la trois ونحو. Le bois mort. دوكا نشوفو هنايا، نحولو شويه la structure تاعو، نديجاجيوه شويه باش تبان، parce que alors plein de feuilles et je crois que il a continué à progresser هذا le rosier. نحو كاع واش كاين vers le bas à cause des parce que هي fin d'été، انا j'ai mis des engrais. هذيك هي، هما ils ont commencé à travailler l'azote مع les racines et cetera. Donc كاينه حاجه, il faut faire très attention كي تكونوا طايو منا، parce que الشوك تاع les rosiers, ça pardonne pas، معناتها ما يلعبش. زيد دركا واش qu'est-ce qu'on va faire? نكملو le mouvement تاعو هذا، نكملو le mouvement. دركا هنايا un peu. On réduit à deux feuilles. On réduit, généralement on réduit à deux feuilles. هذه de toute façon, je pense que نحيها ونخليها la rose. نحو généralement les feuilles, généralement on le dégage, on dégage sa silhouette. هذا ما كان. هذه donc après, quand elle va fleurir, نحيها malgré qu'elle consomme la structure تاع هذه, faut l'oublier هكذا. Après, on va voir. هذا ما كان. هذا c'est le premier. هاوليك le deuxième. هذا je veux garder انايا en chouine. هذا je veux garder en chouine. هذا en 10 à 15، بالك maximum 20 centimètres. هذا ce genre de rosier راني حاب نغارديه لهذا الوقت. Donc qu'est-ce qu'on va faire? On va commencer ب les feuilles. هادوما les feuilles، هاي feuilles mortes, il faut les dégager, il faut les brûler. معناتها لازم يا تحرقوهم، il faut les mettre ailleurs، بعاد على d'autres espaces, parce que s'il y a une maladie là, pour ne pas la laisser propager. On va essayer de les faire كاع كيما هدايا. هايليك كاينه وحده الا كنت تشوفوا فيه، هايليك un seul œil واحد, mais je pense que ما عندي ما ندير به انا هدايا, parce qu'il vient vers l'intérieur. Tout ce qui vient vers l'intérieur, j'ai pas besoin, alors je l'enlève. هاوليك هذا بالك je le laisse. حاجه واحده اخرى عندي هدايا، je peux le réduire jusqu'à là. هذا j'utilise pas le sécateur, parce que دركا le sécateur. هنا c'est encore fragile هادو les branches et cetera. Je peux le دوكا qu'est-ce qu'on fait? كيما راكم تشوفوا qu'est-ce qu'on fait. تشوفوا هادي la tige، عندك une sortie هنا، عندك واحدة هنايا، la deuxième، la troisième، y aura une autre هنايا. انا واش ندير؟ J'enlève tout ça, je dégage tout ça هكذا pour réduire. هنا تشوفوا هنا مازال j'ai pas encore ligaturé، قلت خليه حتى يدير 1 2 et 3. Je peux enlever tout ça. هنايا كاينه هنايا j'enlève tout ce qui est mort هكذا. Dégage هذا je vais le garder comme ça. هذا je vais être comme ça. هكذا نديرو silhouette. نقدر نزيد نحيلو، je peux enlever tout ce qui نخلي que les branches les mais bon دوكا j'essaie de dégager un peu. هذا ما كان يا la période du gel اللي جايه. Je vais essayer de le bien couvrir, surtout la base تاعو غطوها مليح parce que هذاك هو الصح. حاجه واحده اخرى، الا عندكم vraiment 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 le gel vraiment vraiment دخلوه la nuit, il est en pot. Autre chose, j'espère que فهمتوني. Il y a deux tailles في العام تاع les rosiers, la taille d'automne et la taille du printemps. La taille du printemps généralement تدار من février mars, il faut tailler. دركا كاين بزاف اللي taille, il aura pas de fleurs et cetera. كاينه une précision، كاين les rosiers grimpants و les rosiers هذوك remontants ولا les non remontants, c'est pas pareil la taille تاعهم. هذا ما كاين، il faut pas les tailler في l'automne, mais généralement les arbustes هذوما il faut les tailler. انا تاعي راهو en période de croissance parce que je pense que c'est à cause de l'engrais. شغل جاز عليه un deuxième printemps, donc la température ما هبطتش vraiment et cetera, les engrais كملوا يخدموا. هذا ما كان. و si vous avez des questions là, il faut pas hésiter. والسلام عليكم.